Okay, welcome everybody, מען גייט האלט ענדיגן הלכות פון שליח ציבור, אנהייבן צוריק מיט אביסל הלכות תפילה. סימן נ ג, first א shout out פון ר' בנציון, א גרויסע מזל טוב פון ר' בנציון, אייבערשטער העלפן זאל זיך האבן א bunch א bunch נחת, געזונטערהייט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף כ ו, קהל שנהגו למנות אנשים על צרכי ציבור לזמן, די דרך וואס איז געווען אין די פלאץ איז אז ס'איז געווען פאר א שטיק צייט, כשיגיע הזמן יצאו אלו, ווען עס קומט אין די צייט וואס נארמאל איז אנצונעמען, גייען זיי ארויס, ויכנסו אחרים תחתיהם, קען מען נעמען אנדערע, און אויב נישט, let's say, איז כאילו איז אזוי ווי ניי, איז נעמט עס נעם פון ניי, איז בין חזן, ובין לקופות של צדקה די גבאי צדקה, וואס דאס איז געווען א פאסטן, ובין לשאר מינויים הצריכים לציבור, דאס הייסט געווען די קופה וואס מען האט געמוזט געבן פאר צדקה, יעדער געמוזט מחייב זיין, ס'איז געווען א גאנצע זאך. ובין לשאר מינויים הצריכים לציבור, any מענטש וואס דארף זיין פאר די ציבור, בין שנותן עליהם שכר, בין שאין נותן עליהם, נישט קיין חילוק צו ס'איז א פאסטן וואס קומט מיט שכר צו נישט, איז ווען ס'קומט די צייט גייט עס ארויס און ביז דעמאלטס האט ער דעם דזשאב, קענסט אים נישט אוועקווארפן, אפילו לא קבעו להם זמן, סתמא כפרישן, מאחר שנהגו כך, whatever די מנהג איז אין די פלעצער גייט אייביג דורך די מנהג, אפילו מ'האט נישט מפרש געווען בפירוש אז אויב נארמאל איז דא אז די חזן בלייבט let's say פאר דריי יאר, אזוי איז עס דא געווען אין געוויסע פלעצער, איז דריי יאר האט ער דעם דזשאב און נאך דריי יאר האט ער נישט, ביידע חלקים, סיי אינמיטן קענסטו אים נישט ווארפן, סיי נאכדעם איז פשוט אז ער ווערט בעצם אויס, און נאכדעם הייסט כאילו ניי ניי אנגענומען און מ'דארף נאכאמאל פרעגן די עולם און די גאנצע מעשה. יש מי שכתב שליח ציבור יתפלל מתוך ספר המיוחד לציבור, ודאי נכתב לשמו, ס'איז very אינטערעסאנטע מהריל, מהריל זאגט אז וואס? אז די אמאל געווען געשריבן, נישט געפרינטעט, איז די געשריבענע סידור וואס די בעל תפילה דאווענט פון, דארף זיין א נכתב לשמה, ס'הייסט א ס'דארף זיין געשריבן לשם דאווענען לשם ערליכקייט, נישט כ'ווייס וואס פאר שיינקייט צו אזא מין זאך. לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן פ ו, איז געשטאנען דא אז אויב ער ווערט אויב די דרך איז פאר א שטיק צייט, גייט אזוי ווי די מנהג, עיין בתשובת חמדת שלמה, סימן ז, בשכרי חזן לזמן ג' נו שנים, ער האט גענומען א חזן פאר דריי יאר, די מעשה דהנך דינא דהכא דהי דווקא מקום שהמנהג שלאחר זמן יצא אלי. די מנהג איז דווקא ווען אז טאקע נאך די שטיק צייט גייט ער ארויס, אבל בזמן איין נישט איין דרך סלק בלא חשדה, מען לאזט דעם חזן אדער whatever די מענטש דזשאב ביז איך ווייס ער ווערט צו אלט, בלא חשדה ודאי אין מסלקין בחינם, ודאי קען מען אים נישט סתם אזוי ארויסווארפן פון זיין דזשאב משום שלא לעשות עליו חשדות. ס'דא א פראבלעם נישט נאר סתם אז כאילו ער דארף בלייבן, דאס אז דו ווארפסט אים ארויס ווייזט אויף אים אז עפעס איז שלעכט און די עולם וועט אנפאנגען צו רעדן. יא, ועיין בתשובת חתם סופר, ר ו גם כן כעין זה. אם לא, שיתן בפירוש לאחר זמן שגבלו יהיה כולי זמנו שני צדדים יכולין יהיה יכולין לחזור וצריך קבלה ומנין חדש עיין שם. whatever די דרך איז, אבער אויב איך מאך שרייב אריין בפירוש אז דו ביסט נאר געהייערט פאר א יאר, איז נאכדעם וועט זיין נאך זיין וואס זיין וואס וועט זיין נאכדעם. so אסאך זאכן היינט וועט אויך גיין זאכן וועט אויך זיין לכאורה וואס איז נארמאל. that means יעדער איינער פארשטייט, אזוי מיין איך, אז אויב איינער let's say א בעל תפילה וואס ווערט ווערט געהייערט פאר ימים נוראים let's say היינט, יא היינט אסאך פלעצער מען הייערט פאר געלט, so let's say א מוסף גיי א מוסף בעל תפילה האסטו געהייערט פאר געלט, איז יעדער איינער פארשטייט אז next יאר if ער וויל די דזשאב דארף מען נאכאמאל רעדן, אדער צו מען האט אנגערעדט צו מען האט נישט, איז פשט אז האסט נישט באצאלט קומט ער נישט, יא. וואס לאמיר זאגן אבער די שחרית בעל תפילה האסטו גענומען let's say איינער פון בית מדרש, נישט איך ווייס די גרויסן חזן האסט געדינגען איינעם, האסט גענומען איינעם סתם ער האט געדאווענט, איז מענטשן יא זאגן העי ס'קומט זיך maybe maybe די זאך ווייל אין אנדערע ווערטער ס'ווענדט זיך וויאזוי מענטשן פארשטייען, if he wasn't hired sometimes אזא מין זאך טאקע בלייבט בלייבן ביי אים, אויב נישט איז פשט אז מ'האט אביסל אוועק געפושט פון זיין דזשאב, דארף מען אפשר טראכטן פון דעם וואס איז די מנהג חוץ מ'האט אים געזאגט בפירוש דאס איז איין יאר און נעקסטע יאר really you don't have it maybe וועט זיין אנדערש. יא, אבער פארשטייט זיך אז די בעל תפילות מיט די מענטשן וואס זיי האבן די דזשאבס דארפן אויך וויסן אז ווען מ'ווערט צו אלט, it's time to step down, און ס'דא מענטשן וואס ווייסן נישט וויאזוי דאס צו טון. מלמדים אין חדר אויך, יא, דער רבי איז גערעכט. יא. די, איך קען איינעם, ער האט א שטיקל קרוב וואס איז געווען א גרויסן. א בעל תוקע אין א גרויסע בית מדרש, און ער האט נישט געוואוסט, ער האט נישט פארשטאנען קיין רמז אז ס'איז שוין צייט צו גיין, מ'האט אים געדארפט זאגן בפירוש, עס איז געווען דארט גרויסע, ער האט זיך זייער, ממש זייער צוקריגט מיט די גאנצע בית מדרש, און בעצם, sometimes דארף מען, יא, מ'טאר זיך נישט, מ'דארף זיך האלטן פריש, אבער מ'דארף וויסן אפילו מ'האלט זיך פריש, sometimes יא, אפשר איז גענוג צו רעדן, okay ווייטער. נכתב לשמו, איז געשטאנען דא אזוי, אז אינטערעסאנטע דין, אז די סידור דארף זיין א לשמו'דיגע סידור, אז מ'האט עס געשריבן פארן דאווענען, פירוש, נכתב לשם שמים, פאר ערליכקייט, ולא לשם התפארות, דאס הייסט ער האט נישט געמאכט קיין שיינע beautiful כדי זיך גרויס האלטן מיט דעם סידור, און די מהרי"ל זאגט ווייל איך ווייס דאס איז די סידור וואס מען דארף אינזין האבן די עולם דארף זיין זיכער אז ס'איז נישט דא קיין כאילו א פגם וואס קען זיין א שטיקל א שטיקל כאילו א פתחון פה פאר די מקטרג צו זאגן אה זעהסט די סידור וואס איז געמאכט דארט איז עפעס א פראבלעם, interesting אפילו די סידור אזוי איז מען אזוי שטארק מקפיד אויף דעם בעל אויף די בעל תפילה. און ביי ספרים הנדפסים אויב ס'איז געפרינטעד like all our ספרים, איין חילוק בין של ציבור ליחיד, וואס איך מיין ער מיינט צו זאגן אז ביידע זענען גוט אפילו ס'איז נישט כ'ווייס וואס לשמה נישט לשמה ס'איז געפרינטעד און finished. יא. יא. so האט איינער טאקע געפרעגט צו ס'איז דאס וועגן דעם איז דא די גרויסע סידור אפשר וועגן דעם, קען זיין ביסט גערעכט. די פשוטע איז ווייל פשוט ווייל ס'איז גרויס, יא, I don't know, אהער. כתב הפרי מגדים, נאך אן אף ליחיד להתפלל מתוך סידור. סתם, א וויכטיגע, א גוטע זאך, אז א יחיד זאל דאווענען אין די סידור, ער זאל זען וואס ער זאגט, יא, נישט מאכן קיין טעותים. כל שכן שליח ציבור שאימת ציבור עליו, שיתפלל בפנים, אזוי מאכט ער נישט קיין טעות. וקורין שליח ציבור חזן, דאס איז very interesting, I never knew this. פארוואס הייסט א שליח ציבור א חזן? ווי וואס די ווארט חזן? די וועלט זאגט אז חזן איז ראשי תיבות חזנים זענען ארונים. יא און איך מיין זיי זאגן נאך פון צדיקים אז זענען בשערי דמעות לא ננעלי, ניין יא אז ניין אז שערי תשבחות אז שערי זינגען, ס'דא עפעס בקיצור ס'איז איינע פון די פון די שערים וואס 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 האט צוטון מיט תפילה, דאס איז זייער הויעך און מ'קען דארט אויספועלן אלעס גוט און זיי כאפן זיך נישט צו זיי נוצן נישט אויס די געלעגנהייט, אזוי איז דא וואס האבן געזאגט. אבער בקיצור די יא they used to say a joke אז די סימנים, ס'דא חברה וואס האבן די סימנים פון דעם חזן, יא, דער חזן אליין קען נישט, בקיצור יא יא. so דא וואס פארוואס די וואס טייטש פשוט פון חזן? חזן זאגט עס טייטש זעהן, שצריך לראות היאך יקרא ותרגום וירא ויחזי. אין דעם שטייט קודם מען רופט די שליח ציבור חזן, ווייל די שליח ציבור דארף קוקן, ער דארף קוקן אין די ווערטער וואס ער גייט זאגן. okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה, מיר לערנען דא ביז ווי מען קען, כ'האף אז איך קען עס. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף א', ישתבח, דינא, so דינים השייכים לישתבח ובו ג' סעיפים. ישתבח אינו פותחת בברוך, איז בעצם מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם אין ברוך שאמר אז ענדליך וואס עס שטייט דארט איז ישתבח אינו פותחת בברוך, עס פאנגט זיך נישט אן מיט א ברוך, לפי שהסמיכו לברוך שאמר. ס'איז די אנפאנג איז די ברוך שאמר און עס ענדיגט זיך מיט א ישתבח ששתיים נתקנו על פסוקי דזמרה זו לפניהם וזו אחריהם. זאגט די משנה ברורה שהסמיכו ואף אגב די פסוקים מפסיקים ביניהם לא הוה הפסק כמו ברכה אחרונה שבקריאת שמע או שבהלל שגם כן אינה מחלקת בברוך מהאי טעמא, בקיצור איין לאנגע ברכה, ס'איז דא זאכן אינצווישן אפילו ס'איז דא אסאך זאכן. בית. אין לענות אמן אחר המלך מהולל בתשבחות. ס'הייסט אלא אחר חי עולם ששם היא סיום הברכה. ס'הייסט ס'איז דא אין ביי ברוך שאמר ענדיגט מען מלך מהולל בתשבחות, יא so מ'קען מיינען כאילו עפעס א שטיקל ס'ענדיגט זיך שוין דארט, אויף דעם זאגט ער ניין, ס'ענדיגט זיך נאר ביי נאך די גאנצע ברכה פון ישתבח חי עולמים. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב', בתשבחות, איז געשטאנען דא אז מ'זאל נישט ענטפערן נאך בתשבחות, זי הויז נוסחתו, זיין נוסח, ס'הייסט נוסח ספרד בעסער געזאגט, אבער נוסחיהם דאס איז אשכנז, זאגט מען קל מלך גדול בתשבחות, מ'זאגט נישט מהולל. רוצה לומר, ורוצה לומר שאחר שסיים שליח ציבור וישתבח, ברוך השם קל מלך גדול בתשבחות, לא יענה שום אדם על זה אמן, דאכתי לא הוה סיום הברכה עד שאמר גם קל קל הודאות עד חי העולמים, בנוסח חי העולמים יש גורסין בצירי, ויש גורסין בפתח, ס'הייסט ח א ח' מיט א פתח. אפילו דעה זו, מכל מקום יאמר העולמים בהאי. נישט קיין חילוק וואס דו געזאגסט מיט חי, מיט א פתח אדער א צירי, זאל מען זאגן העולמים בהאי, העולמים, כי פירושו חי בשתי העולמים ושליט בעולם הזה ובעולם הבא, דער אייבערשטער איז שליט און בעל הבית אויף אלע עולמות, אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, אלעס איז ער. ששם היא, וואס איז געשטאנען דארט? דארט ענדיגט זיך די ברכה בחי עולמים, וצריך עיון, אי מותר אז להפסיק ולענות אוזמי אמן יהא שמיה רבא קדישא, כי מאמר אחד היא עד לבסוף. שאלה צו מ'מעג ענטפערן אמן יהא שמיה רבא נאך, דאס הייסט אינמיטן דעם לעצטע שטיקל פון די ברכה, יא, פון קל הודאות, קל מלך גדול מהלל והשבחות, פון די גאנצע זאך ביז צום סוף צו מ'מעג צו נישט. ועיין בחיי אדם, דבכל ברכה קצרה אסור להפסיק באמצע, א קליינע ברכה, א מענטש זאגט let's say זאגט א בורא נפשות, יא, איז דארט, איז דארט קען מען נישט ענטפערן אינדערמיט, ווייל ס'איז א קליינע ברכה, אפילו אמן יהא שמיה רבא קדישא, ויש לחלק וצריך עיון, ס'איז קען זיין אז דא איז א גרעסערע ברכה, ממילא די זאך איז אזוי, ווען דו זאגסט פארוואס ביי א קליינע ברכה קענסטו נישט מפסיק זיין, ווייל אויב דו האסט מפסיק געווען האט אויסגעקומען אז דו זאגסט די אייבערשטענס נאמען אן קיין שום תהילה, דאס הייסט אן קיין שום דאנקען דעם אייבערשטן ווייל האסט אפגעהאקט אינדערמיטן צו עפעס אנדערש. מה שאין כן אויב ס'איז א לענגערע ברכה האסטו לכאורה זיכער עפעס שוין געזאגט, ממילא הייסט דאס הייסט עס נישט קיין פראבלעם מיטן ברכה. עפעס אזוי דארף זיין די סברה. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן ג'. זאל מען לערנען כאטש א חלק פון דעם חבר. המספר בין ישתבח ליוצר עבירה בידו, איינער וואס רעדט אינצווישן ישתבח צו יוצר צו די קדיש whatever ס'הייסט, ס'הייסט ווען נאך ישתבח רעדט ער אויס, דאס איז עבירה, וחוזר ליה מעורכי המלחמה, קומט ער צוריק פון די מלחמה. דאס הייסט מ'האט געזאגט אז איינער וואס טון א בעל עבירה אדער איינער וואס האט יעצט חתונה געהאט, הא? ירא רך הלבב. אדער איינער וואס האט איינער וואס האט האט א נייע הויז אדער אלע זאכן וואס ער קערט זיך צוריק פון מלחמה, אויף דעם שטייט אז די אורחי מלחמה איז אפילו איינער, זאגט די גמרא, איז אפילו איינער וואס רעדט צווישן ישתבח מיט יוצר. אויף דעם זאגט ער ויש מי שאומר שלצורך הציבור או לפסוק צדקה. any זאך וואס די ציבור דארף, אדער פאר צדקה, ס'איז זייער וויכטיג, או למי שבא להתפרנס מן הצדקה איז מותר להפסיק. אזוי איז דא יש מי שאומר, אויף דעם זאגט די רמ"א, די מנהג איז טאקע, מיר זעען עס פשוט, מה שנהגו בהרבה מקומות, לברך לחולה, בענטשט פאר די חולה, או לקפול בבית הכנסת, אז מען קומט דארט אויסרופן עפעס וואס מען דארף איינעם טון פארן בית מדרש אז לערנען של די געלט, אזא געדאנק, שיעשה לו דין בין ישתבח ליוצר, מען דארף זאגן אז יענער זאל, מען דארף טון א דין, זאגט מען עס צווישן ישתבח ליוצר, כל זה מקנה לצורך מצוה. לאחר כך כשחוזר להתפלל יאמר השליח ציבור מקצת פסוקי דזמרה ויאמר קדיש עליהם, זאל ער נאכדעם זאגן די מקצת פון די פסוקי דזמרה, ס'הייסט ער דארף זאגן אויב ער האט געמאכט די הפסק, די קדיש קען נישט גיין אויף אויף גארנישט, ס'דארף זיין אפאר פסוקים גלייך פארדעם, ממילא מען דארף זאגן אפאר פסוקים און נאכדעם וועט מען נאכאמאל זאגן קענען זאגן די קדיש און פארן ווייטער. כי לא יאמר להם קדיש בלא תהילה שלפניו אן קיין פסוקים פון תהילה אדער עפעס פארדעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ד' המספר בכתבים דאס איז פון רבי חיים פון די חיים וויטאל פון די כתבים פון די אריזל כתב שלומר בעשרת ימי תשובה מזמור ממעמקים קראתיך ה' אזוי ווי אונז פיר מיר זיך בין ישתבח ליוצר וצריך עיון, ס'הייסט ס'האט א צריך עיון צו מען מעג אבער אונז האבן זיך אונז פיר מיר זיך טאקע אזוי ווי די כתבים אז מען טוט עס. וואס די צד? די צד אז דו רוקסט אריין דא עפעס אינצווישן. מערכי המלחמה. רוצה לומר, דכתיב בקרא מי האיש הירא ורך לבב ילך וישוב לביתו, דער וואס האט מורא, ואמרו חז"ל, הירא מעבירה שבידו, איינער וואס האט מורא פון די עבירות אין זיין הענט זאל טאקע צוריק גיין, וזו גם כן בכלל עבירה היא. ואלי' רבה כתב בשם מטה משה, אינטערעסאנט זייער אינטערעסאנטע פשט. וואס מיינט אז מען דארף צוריק גיין מעורכי המלחמה, זאגט ער אזוי, שהקליפות מבטלין העלות התפילה, ס'דא קליפות, let's say if you want to call it, איך ווייס, שלעכטע מלאכים וואס לאזן נישט דיין תפילות ארויפגיין. ועל ידי פסוקי דזמרה איז מכריסים אותם, די פסוקי דזמרה ווען מען דאנקט דעם אייבערשטן פאר דעם, דאס שיט זיי אלע אוועק. וכשסח ווען דו רעדסט, איז חוזרין עליה בשביל עבירה הזאת, זעט זיך אויס ס'דארף זיין א גאנץ פארן איינס נאכן צווייטן, אויב דו מאכסט א הפסק דארט קומט אויס ס'האט נישט קיין שייכות, איז צוריק קומען די אלע חברה, איז די חברה הייסן די חברה גייען מאכן מלחמה, very interesting, ס'איז ממש אזוי ווי א דרוש אין די גמרא, ס'מיינט עפעס אנדערש אינגאנצן, ס'מיינט די חברה וואס וועלן fight ן מיט דיך נישט לאזן תפילה זאל ארויפגיין, איז שסך חזן ליה בשביל עבירה הזאת, עושים הגדידים שהם מעריכין מלחמה, די וואס די fight ן, די וואס מאכן די מלחמה בינינו, ובבשרנו הרבים, על כן ראוי שלא לספר דארף מען זיכער מאכן אז מען רעדט נישט. נאכדעם איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז א צורך מצוה, קען זיין אז לפסוק צדקה הייסט איינע פון אזא מין זאך, ממילא מעג מען צוזאגן געלט, והוא הדין לכל דבר מצוה, ודווקא בין ישתבח ליוצר שהיא ענין אחר, אבל בין קדיש, צווישן די קדיש וברכי, אויב בין הפרקים של קריאת שמע, ברכתיה או פסוקי דזמרה, אסור להפסיק אפילו בצרכי רבים, לדבר מצוה טאר מען אפילו דעמאלס דאס אויך נישט צוזאגן, פון נאכדעם דארף מען טאר מען גארנישט אויסרעדן. ז. השליח ציבור. וואו איז געשטאנען דא השליח ציבור? ווען דער שליח ציבור וועט צוריק אנהייבן צו יא, זאל ער נאך אנהייבן ווערטער פסוקים פון די סוגיות משמע אפילו אם לא אמר רק שהיא לבד הפסוקים נאכאמאל, משמע אפילו אם לא אמר רק היא לבד הפסוקים יכול לומר קדיש, נישט די גאנצע עולם דארף איבערזאגן, דער וואס זאגט די קדיש זאל זאגן צוויי דריי פסוקים, דריי פסוקים פארדעם, that's enough. לאמיר לערנען נאך איינס, ח', איז געשטאנען דא ח' אז מ'זאל אנהויבן מקצת פסוקים פאר ער זאגט די קדיש, אם לא אמר פסוקים לא יאמר קדיש, אויב ער זאגט נישט קיין פסוקים זאל ער נישט זאגן, רק יתחיל ברכי בלא קדיש. דאס הייסט אויב ער וויל נישט for some reason ער גייט נישט זאגן קיין פסוקים, ער געדענקט נישט לעצטע פסוק, איך ווייס נישט פונקטליך וואס, זאג נישט קיין קדיש, לעולם לא תמצא קדיש בלי פסוקים שלפניו, אם לא ששליח ציבור אחר חזרת אחר חזרת התפילה, או בלחש בערבית שהקדיש קאור על התפילה. ס'דארף זיין אז גלייך נאכן דאווענען זאגט מען א קדיש, ווייל טאקע האסטו יעצט געזאגט דאווענען און ס'גייט ארויף אויף די תפילה. כז אמר אברהם, שלחי נהגה לומר פריסת שמע, ברכי נקראת פרישת שמע קלמון סימן ס"ט. וואס שטייט דארט? דארט שטייט אז ס'איז געווען אסאך מאל וואס מענטשן האבן געהאט עפעס א געוויסע מנהג אז מ'פלעגט זאגן ברכי, וואס מ'גייט דארט זען פונקטליך וואס ווען און ווי, אז ס'איז געווען ברכי מיט א קדיש. די געדאנק פון דעם איז אז די וואס האבן נישט געקענט הערן ברכי אין אנהייב, זאלן האבן עפעס א קדיש גלייך, זאלן האבן נאכדעם, כאילו די וואס איז געקומען שפעט. so זאגט ער, די זאך פלעגט מען זיך פירן, זאגט ער, ווען גייסטו מאכן די קדיש? גלייך נאך שמונה עשרה. פארוואס? ווייל דעמאלטס האסטו טאקע געהאט די שמונה עשרה די פסוקים, און דו זאגסט קדיש, אבער דו קענסט נישט זאגן, אריינרוקן א קדיש anywhere ווי דו ווילסט דארט, אדער א ברכי דארט, ווייל דעמאלטס הייסט נישט געזאגט נאך פסוקים, ממילא האסטו א פראבלעם. אך, שוין. כז אמר אברהם שלחן הגר לומר פריסת שמע, אחר גמר תפילת שמונה עשרה בלחש כדי שיאמר הקדיש על תפילת שמונה עשרה זאל גיין אויף די שמונה עשרה, אבל אחר כך לא שייך לומר קדיש, אם לא אמר תהילה מקצת פסוקים, אויב אויב דו האסט נישט געזאגט פאר דעם פסוק וועסטו נישט קענען. ועתה חדשים מקרוב באו פורסים שמע אחר קדיש בתרא ואומרים שנית קדיש, זיי זאגן יא די גאנצע זאך וואס די גאנצע פרסה שמע וואס מ'וועט זען פונקטליך וואס ס'מיינט, האבן זיי עס געטון נאכן צווייטן קדיש, ואינו נכון, דמה ענין לומר שני קדישים סמוכים זה לזה, על כל פנים יש ללמד שלא יאמרו מקצת פסוקים בין יש ללמד שיאמרו מקצת פסוקים בין שני קדישים אז זאלן זיכער מאכן דארט right. okay, מ'וועט שוין דעמאלטס זען בעזרת השם, let's stop over here. okay, א גרויסע גרויסע שכוח. okay.